Nagiyan mo ang mga taong naghinguwa sa paghanap ng bulong asin sa pag-adal kang paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghinguwa na gamiton ining mga bakuna. Tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi-miman ang mga tinamaan na kang helang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan, ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maginguwa para sa karahayan kang gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod, ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa muungunya na panahonin kasakitan, asin pagtarasa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mihuli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nakahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalaw ni Jesus, San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, sa ngaran ni Nama, asin aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw na po kita sa halipot na panahon. Tawag sa mga kakasalon para kay Ryan F. Villarreal, 30 anyos, soltero, kan Copradia, San Felipe, Naga City, aki ni Ray R. Villarreal, asin Milagros N. Flores. Maabot magagom ki Elaine Queen o Radam, 31 anyos, Daraga, kang Copradia, San Felipe, Naga City, aki ni na Danilo B. Radam, asin Hilda F. Oaferina. Kung si Isay man po ang nakakaaram, nin kakaulang sa pagresibin ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulog sa satong kura paroko o magdyan sa opisina kang parokya. Salamat po. Ngunyan, ikadomingo kantaon sa ordinaryong panahon. Ang tema, ang pagtubod sa Diyos. Nagtutubod kita na ang Diyos iyo ang satuyang padudumanan, pagkatapos kan buhay niya to digdi sa kinaban. Nagtutubod kita sa ikaduwang buhay, sa buhay na mayong kasagkoran. Naglalaom kita na sa tabang kang grasya ni Jesus, mapapasatuya ang mamurawayon asin langit no na pagkabuhay. Ipamaybin niyato sa selebrasyon ng Eucharistia na makamtan man niyato ang mamurawayon na pagkabuhay sa kahadean ng Diyos. Ngunyan na Domingo sa tuya man sineselebrar ang St. John Marie Vianney Sunday or Parish Priest Sunday. Ang sa tuyang celebrante ngunyan, iyo po si Reverendo Padre Dionisio Gavinio, Parochial Vicar. Matindog na po kita sa pagpuon kan selebrasyon.
Sa ngaran ka namasin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kagurangan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Idulot ka sa misang ini mga tugang ang gabos, ng mga kura paroko, asin mga pading dayosisano, tanganing sa tabang, asin intersesyon ni San Juan Maria Vianney, sinda maging maimbod na tagapaglingkod kan Diyos asin kan simbahan. Mga tugang akuntan sa itong makasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Hinangadyaw ki Santa Maria, Dani na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tang Diyos sa makakamhan, asin pakapatawadan sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Sa kaitaasan, asin sa dagang katuninuman, sa mga taong maramayan roon. Inumaw ni ka, inungyaw ni ika, sinasambani, ika pinapamurawan ni ika, pinapasalamat
Mamibi kita. Diyos na makakamhan sa paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kaming mag-apod sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso mi, ang Espiritu nin pag-ampunin mga aki, tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Huli kay Hesu Kristong kagunanan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagkahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon ang mensahe na dai papabayaan nin Dios ang si isay man na may tunay na pagtubod, asin nabubuhay susog sa Dios non na balaog na ini. Hinanugyan po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Kadunongan. Ang bangging ito, ipinaisi sa samong mga magurang, tanganing ikaugmanindang masabutan, an panuga na sa indang pinaniniwalaan. Linalaom kan banwaan mo ang kaligtasan kan mga banal, asin an kagadanan kan sa indang mga kaiwal. Huli ta sa sarong gawe, pinapadusahan mo ang mga kaiwal, asin inaapod mo kami sa imo. Ang mga banal na aki nin banwaan na matanos, nagdolot nin atang sa hilom, asin gabos, nag-oyon sa tugon, na ang mga banal makidumamay, bako sana sa mga bendisyon, kundi man sa mga pag-alaman. Asin inawit ninda ang mga awit nin sa indang mga magurang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Maugma ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Maugma ang banwaan na pinili nin kagurangnan. An sa indang kaugmahan, awiton sa kagurangnan, awiton nindo na mga matanos. Maugma sinda na ang Diyos iyo ang kagurangnan, banwaan na sa iyang pinili para sa iya. Ang matanin kagurangnan, nasa mga natatakot sa iya, nasa mga naglalaom sa iyang pagkamuot, nganing iligtas sa kagadanan an sa indang kalag, nganing pakakanon kun sinda nagugutom. An samong kalag naglalaom sa kagurangnan, an kagurangnan samong tabang asin kalasag, mapasamuya an sa imong pagkamuot kagurangnan, mantang ika an bilog ming piglalaoman. Si
Si Abraham nagbaklay maski nangani daing niya aram kung sain ang padudumanan niya. May dakula siyang pagtubod sa Dios na iyo ang nag-apod sa iya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Ang pagtubod, garantiya kan mga bagay na linalaong. Katibayan kan mga bagay na dai nahihiling. Huli sa pagtubod, inuumaw an satong mga magurang. Huli kaini, sa saro katawo, nagurangon na, asinharos gadan na. Duminikan an kadakol na mga aki, siring sa mga bitoon sa langit, na dai mabilang siring sa mga baybay, sa pangpang kandagat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrukyaw pang marhay na bareta. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa sayong espiritu. pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, maghagkos sa habayan asin ang damon ang ilawan na may pagkot. Siring kamo sa mga naghahalat na ang kagurangnan magbalik hali sa kinasal. Tanganing kung dumatong mabuksan tulos sa pagtuktok. Palada ng siring ng mga surugoon kung maabtan na nagpupuka. Totoong sinasabi ko sa indo, maghagkos siya, papatukawan niya, sinda, asin paglilingkudan na saro-saro. Kung dumatong hararom na ang banggi o pagkaagang amay, palada ng mga surugoon kung maabtan na nagpupuka ini. Aram na nindo, na kung an kagharong makaisi sa anong oras maabot an parhabon. Dai nagtugot na makalaog, kaya dani na mag-andam, huli ta sa oras na dai pinaguhuna, madatong an aki nin tawo. An marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw po. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Diyos, marhay na agaman po, Father. Ngunya na Domingo sa tong pinagsiselebrar ang kaaldawan kan mga kura paroko sa pagtaunin kaumawan sa patron ng mga kura paroko asin mga pading dayosesano si San Juan Maria Vianney. Kaya man mga tugang maninigo sana napaghurup-hurupan ta asin padago si pagpamibi ang kahalagahan kan sa itong mga kura paroko. Kasubago sa pagpuon, hiningin ko sa seminarista
kuta na in-announce arog kaini. Ang mamamayo sa satuyang selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Dionisio Gavino, ang kura paroko kan Balaton. As in, pinagirumdum ako, der sa aga pa man po iyan. Sa aga po ang mga padi na may bagong destino, may bagong assignment, ma-transfer. Kaya, hinahagag ko sa inyong pamibi, natawan kita ng magayon na panahon, ninhulitaan sa kuyang destino overseas. Over the sea of Lagunoy. Ano yan? Lagunoy Bay? Lagunoy Gulf pala. Tibaad magayon ang panahon, tanganing si mga maharatod, dai magsibog, pakahiling na alon, makusog. Mga tugang si Isay, si San Juan Maria Vianney. Siya namundag sa taon na 1786 sa sarong lugar sa Fransya na inaapod Dardilly. As in, nahuli siya sa paglaog sa seminaryo, ninhuli ta pinag-constrict na siya bilang soldados, naglingkod sa hukbo ni Napoleon. As in, pakatapos kan giyerang ito, siya naglaog sa seminaryo, advanced na in years, kaya ansaro sa kaulangan sa iya, iyo na an buntol na pagsabot kan mga subjects sa seminaryo, urog na an Latin. Alagad, ninhulit na nahiling kan sa iyang kura, an sa iyang debosyon, an sa iyang piety, an sa iyang pagkapamibion, nagsabi sa rektor sa seminaryo, sa virtud kan sa iyang pagiging mapagpamibi, akuon mo siya. Asin siya inako, asin pakalis nagkapirang taon, siya inordinahan. Sa marahin na paggiyakan sa iyang kura na si Abi Bale, siya nagtalubo sa pagiging padi. Sagkod na siya matawan ning destino sa sarong lublub na lugar, sadit na barangay, sadit na village na iyuan village kang Ars. Asin sa bilog niyang buhay bilang kura paroko, iyo ituan sa iyang pinaglingkudan. Ang magayon sa buhay ni San Juan Maria Vianney, iyo na ang pinaggikanan kan sa iyang kadunungan, iyo an sa iyang hararom na pagkamot sa Diyos, an sa iyang pagpapamibi, an sa iyang simpleng paghulit sa mga humiliya, asin an personal na pagpenitensya. Saro siya sa mga santo na naging pamilyar ako sa pagbasa kan sa iyang buhay. Asin ninhulitaan sa iyang parokya, salit man lang daimidbid sa bilog sa simbahan kan Fransya, asin nangangaipunin pagbabago asin conversion, an sa iyang parokya, nagpuon sa nang magbago, maging aktibo, pakatapos nin 10 taon, nin pagpapamibi, padago sa paghigos, padago sa paggibo, kan sa iyang mga katungdan, bilang sarong padi, bilang sarong kura. Magirumduman na pagkaagang amay, alas 4 pa lang, may ilaw na ang simbahan. Asin ang mga tao kang Ars, sa ilang pagiging curious, luhay-luhay na magdadagos sa simbahan. Ano ba? Mahiling sana kung ano ang ginigibukan sa ilang padi. Asin mahihiling na nakaluhod halos 2 oras bago magpuon ang misa. Magayon gayud kung mahiling nindo,
ang sino mga padi digdi, paglaog, nakaluhod na sa inutan, nagpapamibi para sa indugabos. Magayon mga tugang sa iyang buhay, asin siya ginibong patron nin mga kura paroko kan sa tuyang simbahan. Kaya sa pagsilibernyato kan kaaldawan kan mga kura paroko sa intersesyon ni San Maria Vianney, San Juan Maria Vianney, an sa tumanlugod ng mga kura paroko asin mga pading dayosisano maging maimbod sa paglingkod sa mahal na Diyos asin sa simbahan. Asin ngunyan man bilang Domingo, ang tema manungod sa hararom na pagtubod. And coincidentally, ang sa itong mga kapadian, iyuman ang pinaka-instrumento na ginigibo ni mahal, ginagamit ni mahal na Diyos. Tanganin na kita magtalubo sa pagtubod. Sa mga basahon sa itong nadangog manungod sa paghalat. Anticipation in waiting. And waiting, my dear brothers and sisters, is never idle. Ang paghalat, bako man na panahon na kung sa kita nin ginigibo. Ano ang ginigibo nindo kung kamo naghahalat nin bus? Sa bus stop. Hinihiling nindo ang oras, hinihiling ang mga nag-aaging bus, kung ano ang placard na nakalaag, tanganing da ikaw mo makasakay sa sarong sakayan na bako palan, siling ka nangyari sa kuya, kanya ako sa Manila, basta lang nagsakay sa pagpundukan jeep, paghapot, paglaog sa jeep, Manoy, saan po ito pupunta? Pupunta ba ito doon? Sabi ng driver, sa kabila pong kalye kayo maghihintay. Kaya pakasakay, nagbaba. Details in waiting are always the things that we consider sa paghalat, pag-antisipar. Siring man kung kita naghahalat nin bisita, anin saktong inaasikaso, an kalinigan kan harong, an pagkakan, na sa tuyang iaandam sa sayang pag-abot, asin anupaman ng mga bagay na sa tuyang pag-uurulayan. Kaya ang paghalat, bako man na paghalat na dainin gibo, kundi paghalat na kung sain nasisibot kita sa kadakol na mga bagay. Ano ang implikasyon kaini sa satuyang buhay bilang mga Kristiyano, asin bilang mga disipulos ni Kristo, bilang mga aki ng Diyos? Ang paghalat para sa tuya, nangangahulugan na igwakitanin pagtubod. Trust that the one we are waiting will come. That the one who said he will come at an appointed and the right time. Siring kaiyan ang ginibo ni Abraham na pinahayag ni San Pablo sa siyang surat. Siya nagsabi, si Abraham sa iyang pagtubod nagkuyog sa kabutan asin tugon nin Diyos. Kaya si Abraham nagtiwala sa tataramon asin panuga nin kagurangnan. Abraham by his faith obeyed. Sa inot man nababasahon sa itong nadangog ng mga Israelita sa indang paghalat kan panuga nin Diyos nin kaligtasan sa panahon nin Paskwa, maimbod na naghalat kan bangging idto kan pag-agi kan anghel nin kagadanan. Anghel na nagdara nin kagadanan sa indang mga sa nagsakop sa inda, sa kauripnan kan Ehipto, ang anghel na nagdaraman nin kaligtasan sa bilog na banwaan kan Israel na nagkuyog na maglaag kan dugo kan karnero na idinulot
sa saindang mga trangkahan, sa saindang mga pintuan. The Israelites at the time of the Passover waited and believed. Ikadwa, mga tugang, sa paghalat, nasisibot kita sa kadakol ng mga aktibidad. Pinapakinabangan niya to ang maninigong panahon sa pag-andam, sa pag-abot kan kagurangnan. Ang samuyang mga destino, mga assignment, itinao sa muya kan Holy Thursday. As in, kan pagbalik ko sa parokya digdi, dako lang nag-congratulate, as in nagsabi ako, tulupaman kitang bulan na mag-iiribanan, tulupaman na bulan na ako nindo titiuson. Ang tulong bulan na iyan, natapos na. As in, saro na sa nang turog, maduman na ako sa parokya, sa Balaton. Halagad, ang mga aldaw na ini, panahonin pag-andam. As in, mas naging masibot si pag-andam, pakatapos kan inaapod na parish turnover, kan July 27. Ninhuli, tanahiling ko na ang parokya, nahiling ko na ang mga tao duman na nag-atinder kan parish turnover, as in nagkaigwananin dikit, nasirip ko na ang sitwasyon kan sa kuyang destinasyon. Kaya, siring man mga tugang sa satuya bilang mga Kristiyano, ang bilog niya itong buhay bilang mga disipulo ni Kristo, tunay na pag-andam para sa kamurawayan kan langit. Paladan kita, ninhuli, ta sa satuyang pagtubod, kita padagos na nag-aandam para sa buhay na daing kasagkuran. Bilang Kristiyano, satuyang hinihiling bako sana ang kamugtakan kan sa tung buhay ngunya na panahon, kundi kung ano ang nagahalat sa tuya sa kamurawayan kan Diyos na sa tung Ama. Si Abraham, nag-erok sa daga, asin sa paagyan sa iyang pagtubod sa Diyos sa iyang mga panuga, siya maimbod na nagsabuhay kan sa iyang katukduan ng Diyos, kan tugon ng Diyos na mag-erok sa daga na ipapamana sa iyang mga kapag-arakian. Si Abraham nabuhay, napano nin pagsarig sa tataramo ng Diyos, as inipinahiling nin Diyos sa iya, an sa iyang pag-ataman. God manifested His blessings to him, to Abraham, for 100-fold. As ini katulong mga tugang, ani katulong implikasyon, kan paghalat, iyo ang kaugmahan sa pag-ako, kan kagurangnan sa iyang pag-abot. Kung kita tunay, asin andam na sa paghalat, nagpreparar, pinakinabangan ang paghalat, iyan nagbubunga nin tunay na kaugmahan. Bako sana sa kamurawayan na maabot, kundi sa panahon man na ini, sa tuya ng namamatean ang kaugmahan na maabot. Every Christian does not only long for the coming glory, but rather begin now to experience the glory to come. Nasa buhay na ini, sa tuya ng luhay-luhay, dikit-dikit na namamatean ang kaugmahan na sa tuyang papakinabangan sa buhay na daing kasagkuran. Kaya mga tugang, ang pagtubod na ini na padagos nagrararom, na sa tuyang napadagos niya itong inaataman, na itinauman sa tuya sa paagi kan tabang kan sa itong mga padi, lugod sa tuyang tunay na atamanon,
asin sa satong paghalat sa buhay na ini, daita ini masayang. Konsilingan sa atong buhay bilang mapakinabang na paghalat, aram na niyato ang katapusan. Totoo, masusurpresa pa kita kan mga panuga nin Diyos. Alagad, kung kita tunay na naghahalat, asin nagaandam kan sa iyang pagdatong, aram na niyato ang sa tuyang aakuon. Iyan, iyo ang balaog nin buhay na daing kasagkuran. Asin ang maimbud na surgoon, matuninong, asin maugma na mag-aako kan sa iyang kagurangnan. Matinugpan gabos asin sa tong ipahayag an sa tuyang pagtubod. Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Heso Kristo, aking bugtong niya. Pagrangan ka, pinangidang huli ka ni Espiritu Santo, namunda ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus ng galanasin, ilinubog. Huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat ales sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa kan Diyos amang makakamhan. Aleduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Tutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupaki na habang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Bilang kapag-arakian ni Abraham, nagtutubod kita sa Diyos, mantang dinudulot niya to sa iya ang mga pangangaipo, asin mga kasibutan nin sa tuyang buhay. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magpahiling ning hararom na pagtubod sa Dios, na nagigiya kan gabos na pangyayari sa kinaban, ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubuan sa tuyang pagtubod, magsarig sa mga linalauman, asin maging mugtak sa mga bagay na dain yato nahihiling, ipamibin yato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang mga lagalag sa dalanin buhay, makabalik sa tamang aagihan asin makapuling ligtas sa tunay na aerokan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan nyagaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang, asin mga makuri ang kamugtakan kan hawak, asin isip, mag-ako man ninkusog sa Diyos, asin tabang sa kapwa, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan nyagaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ugma sa kudpaman sa kapanuan, kan nakakaligtas na kapangyarihan kan Dios na danay nindang minaawot, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan nyagaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, arami na anuman ang hagadon mi sa ngaran mo, iwawaras mo sa mo. An sa imong tataramon magdanay manlugod sa samuyang puso, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kang Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa kwasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugayang akuan mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak winaras mo, ang mga dinudulot, asin mapangyaring gibuha na maging misteryo kan samuyang kaligtasan. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniguasin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanaling kasagkuran, ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon,
alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos ng ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kandarakula mong gibo, padago sa mag-umaw sa imo. Huli ki Kristo, nasa mong kagurangnan, kaya kay bakan gabos na angheles kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurang nani ka ang banal, burabrin gabos sa kabanalan, kaning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya manen kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dali natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan siyang pagkakadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaharak nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaharakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaharaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostola sa gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo.
Magkani gumagin kaheras kan buhay na din kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan manakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niyamaan katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan ka nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa indo, hari pagalingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay sa gahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrawhan kamunin katuninungan. Peace be with you.
Uyaan kordero kan Dios, ay nagpapara kan makasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang haro. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan ang komunyon kan sa imo mga sakramento na samong inako, magligtas lugod sa mo, asin kami parigunon sa ilaw kan sa imong katotohan, porque Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa tuyang pangat. Pamibikan simbahan ng Casares na nakikilakbay, nakikisumaro, nakikihiras asin nakikimisyon. Uya kami sa tubang mo, Espiritu Santo, nagkakataripon sa ngaran mo. Magdanay kalugod sa samuyang mga puso, ika na sulong magiya sa mo. Tugduan ang dala na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan.
Kaming mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na makagibo na daiuyon sa imong kabutan, hari pagtugot na ansa mong kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa salangdalan o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamuya lugod ang pagkaburonyog sa danay mong pagantabay, tanganing sarabay kaming maglakbay, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, asin daing makasuhay sa dalanin katotoohan. Inigabo sinahagad mi sa imo na naghihiro sa lambang saro asin puso, kasaro kanamaasin kan aki, sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw muna po sa dikit na announcement. Ngunyan, enot na Domingo kambulan, magkakaigwa po kita din second collection. Ang kantidad na itataon niya to tabang para sa seminaryo, digdi sa satong archdiocese. Itatao ini sa opisina kan ekonomo sa residensya kang arsobispo. Ang novenaryo sa kaumawan kan Divino Rostro, gigibuhon sa Agosto 31 hanggang Septembre 8. Asin ang kapiyastahan sa Septembre 9 na iyo mananaldaw kan traslasyon. Siring man ang novenaryo sa kaumawan ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, gigibuhon man sa Septembre 9 hanggang Septembre 17. Ang Peña Francia kapiesta gigibuhon sa Septembre 18. Huli kaini ang parokya nangangapudan kan sa tungtabang sa pag-alok sa mga maawot na magdulot nin misa sa nasabing mga aldaw. Magilugod kitang katabang sa pagpalakop kan debosyon ki Ina asin sa Divino Rostro sa mga kapamilya asin kamidbid niya to. Pwedeng maghagad din surat na magkukua sa may pintuan kan simbahan o sa opisina kan parokya. Collections for the week, July 25 to 31, 2022. Cash receipts. Daily collections, 12,818 pesos. Sunday collections, 25,650 pesos. Second collection for earthquake victims, 12,155 pesos. Collection boxes, 7,027 pesos. Total collections for the week, 57,650 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Rowena Sandoval and family, Susan Valiada, Arlene Reyes, Neil Sandoval, Juanito Velasco. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Reverend Father Felipe Colvera III, Parish Priest. Diyos marhay na aga po sa Indugabos. Abot ko lang na magpasalamat sa Indugabos, sa komunidad kaining parokya ni Ina. Ang tugon sa kuya, kanako nagdulok kay Mons Rod, ang satuyang Vicar General, naghapot, Mons, sain po ako madistino. Sa imo ngaya, ipadagos ang debosyon. Tulos kong na sabutan na ang parokya na sa kong madadagusan iyo an Our Lady of Peña Francia Parish sa Balaton, North Lagunoy. Kaya mga tugang sa aga, ipamibi nindo ang mga padi, nagkapiraman sa muyaan marilipat. Mga padi na magiging kuraparoko. Para sa kuya, enot ining pagiging kuraparoko, ninulita, bago pa man lang ako sa Archdiocese kan Cáceres, naglago ako ligdi kang 2017, pakatapos na nagluwas sa pagiging relihiyoso, pagiging missionaries of the poor sa laog ning 22 years. Kaya after so much years pagiging misyonero,
inako man ako, kaya dakula man ang pasasalamat ko sa tuyang lokal na simbahan, sa song arsobispo, sa pag-ako sa kuya na magalaog ng God, makapaglingkod bilang padi sa tuyang lokal na simbahan. Nagaginaman ako sa nagkapirang assignments sa Gihalo Karamuan bilang parochial vicar sa laog ning sarong taon, bilang parochial vicar man sa Santa Maria Magdalena Parish sa Bula, Sentro, sa laog ning 2 taon asin 10 bulan. Asin ngunyan sa parokyang ini sa laog din sarong taon. Anhagad ko po sa Indo, padago sa pagpamibi, asin pag-antabay sa samuya ng mga padi sa paglingkod sa simbahan, asin paglingkod sa mahal na Diyos. Matindog na panggabos. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. bendisyonan malugod kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katininungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva!